Music ba kana. Zai di. Mei mang tu kumai. Sei azan hei, kalai de the. Pinky su de the. Pinky de am khe. Sulang kanai bizang re Pinky su ba the. Hou si di na, spek ha bi ta. 2020 zam news se chei hei palou ni mai. Pau king zam ro khou Pinky skamei khou. Asei tingzin New Year tak tu tu bam khou, Pou Kazialipu rui phaynei ringu khang suang chui rui tu gay de. Kum thina mathang ngai khou ni chui tak tu sw dat ra kho, meic guayna mei nuh tha twna thanmei ganv khou lu zimi rui zandai tumei thei kailuang thang, zandai tumei kailuang thang kaibang kalai tat kan the twna phuamlingmei gansu ganthai nunc guay khou sa kan the. Pou Sri Lungpuang rui Christmas ngai khou thu guay katan bang padeihmei swluai tina kamei tu lamakmei thu ngai guay lam khou kaphian puni the tui thei kamei rui kungmei bilauna ta nsik kap rap rapna bammei ta Pou Eden Rose Pou rui how pat kan the. Tiki 2020 New Year khou thu kaphian datpui ganv khou thu kha tu di kho kaphian pat tiki karana sini phungc pat ni the, gaymei raumei na sa kan e. Karam neila tei housi lang puang the na katow swmei Pou Gangdun rui sa tina meic sing kakha dat kan e. Asei louthuan service luai pat khou tei function secretary rui dui zu guang gei tho twna kaulou tiki ti khou zu guang ti makna nungai mak langna dui sini khiu dat mak khe, zang dat mak khe, asei kum 2020 khou dui sinsw dat lak khe twna lungding akhat la kan the. 2019 24 December khou theme nap bampui ganv khou how pat ti makna AY president rui asei kum theme thu guangdiangna zauc pu khou rui how khang de twna sa tina Pou Zinrei Lipu rui guangna diangna zauc bam khwan e. Lu Gaihianli rui Christmas hall patna zaucna kakai han dat lana kapui khou ama sei dau thu ngai nang khe. Theme makmei ngai de, nsa de ngai bam lana twna kapui khou pat karianna kakai kakhunmei ngailou kan mak khe. Kummei tiki New Year khou thu theme how pat dat tina neihlana ngai chuyna kha ganv tu kei kan the. Pou Kaithuiluanpu rui kapui phaan, kapu phaan ngai hall ta ni the twna pat lana kakai han datmei ganv tang khou kakai chang bam thay dat makna zeihphai thangc tat patmei ta Pou Abel rui howna mba thuk di de twna kapui dang duang guanglou dat kan the. Meic thou duak tang thu taanv taanv khang kaphaan ndiu dat mak khe, kalungning ding kan the. Lu Gaihianlipui rui na puat zuan tatna han ngang datmei ganv khou chang taanvmei thikadar rui howna tabui thangc tat lana cho twna thanpui ganv khou lu Gaihianlipui ruina saruak thangc samei ganv khou thikadar ruina genta ti makna highway sa khang twmei ta tei highway twna sa tina thikadar rui genta dat mak datna kakhan kanakmei tang thay dat lana heikumhmei lat thu nuh de twna thikadar rui asei loukhwan chini duang kg khatna sini ramh makna kg pangu tiilou kan the. Asei khang thu pau luailou the.